Ludvig Johnsenimik ateqarpunga. 1933 oktober 24 inunngorsimavunga Napasumi. Maniitsup kujatinnguani. Alliartororiartorfigisimavarput qatanngutigiit Angajullersarput Vilma ateqarpoq. Tullia Pikkitta. Tullia Ludvig, tullia Piiaq, tullia Jaaku. Taakkuullu qatanngutigiipput. Nukappiaqqat marlunnik siuleqarsimavoq aleqarput. Aamma toqusarsimavoq meeraanngullutik. Meeraanitsinni juulleriartulissaagaangat nuannersorujussuusarpoq taamanikkut sila unerisimasupilorujussuusarpoq, issittorujussuusarpoq, apoqeqarpalluarissoq. Illusilataaninngaanniit pisuppalu iluaninngaanniit ilaanni tusaasarparput erseqqittangaarmat. Taamanikkut silaannaa ullumikkumut silaannaa. Silaannaq minguitsupilupilussuusimagunartoq aamma assersuutigiinnarlugu massakkut siattut issaq takuakkit meeraanitsinni ilitsoqqukkatsigit tamakku aamma. Taava siulliutilassavara. Erseqqissorujussuusarami siattut. Ungasinngitsukkut maani nassaarigakkit ersernerluttorujussuuvoq suanngorsimammat. Juullerpaluttoq takkuttarput, uummataassassat, ruusassat, assiliaqqat, saviatsit, allallu assigisaat, taava kalaalimerngit aamma isumagineqartarput, assigisaallu tamakku. Kisianni uagut meeqqat aamma tassa silatangiaqattaartorujussuanngortarpugut ilaquttatsinnut illut ornittarlugu juullimut qilanaarnerup piani qularnaanngitsumik. Taanna pingaartorujussuummat eqqaanngitsoorsinnaanngilara. Nuannaartorujussuusaratta tassa silatangiaqattaartarneq atortorujussuunikuuarput juullip tungaanut. Imatut pissarpassuarnik takusassaqanngilagut. Pisiniarfinnguatsinnut itiorta juullerpaluttorpassuarnik massakkutut takusassaqanngilluinnaqqissaarpugut. Taava uppiliassanik takunngisaannarpugut. Paarnaqutitartarsimavoq ataatarput qorsooqqinnersiorlugit. Taava qisummik immaqa 1 meter missaaniittarunarpoq. Qaamanerlunngikkukku. Taava qisunnguanik kappussuiffigalugu taakku paarnaqutit allunaasaarannguamik imertarpai. Naammassigunani tassunga inissaanut ikkuttarpaa, kapputtarpaa tassa. Imaattoq suliarinerani illua tipigissigaluttuinnarluni nuannersorujussuanngortarpoq misigisaq. Allarujussuarmik misigisaqalertarpugut ulluinnarni misiginngisaannakkatsinnik. Tamakku taavalu uagut assilialersortoqalerpat aamma tigooraattarpugusi. Atuarfimminngaanniit pappiarannguamut allattoreerlugu tigooraatittarpaatigut. Taava soorunami tunissutissatsinnik pisiniartarparput. Taanna uagut nammineq tunisassarput. Arlaannik sunnguanik pinerput tunisarpagut, massa immaqa ilaatigut naneruuteeraannguilluunniit tunniuttarsimassavagut, ilami massakkut pinnguarpassuarnik takusassaqanngilagut, taamaallaat aamma eqqaamasarpara sakkutuut nasaat manngusa imaat aamma ulamertunnguaq allaat qala sinaatigut allalersuaq, allannilersuaq. Taava aamma kiatinnguaq ilulleeqqatut ittoq taanna saatungaani saaliaqutigisartannguaq tapullugu tungujuaartoq. Taava uagut pujortaateeqqat inuusannguanik immaqa aamma peqartarsimassaaq. Pujortaateerannguaq immaqa 15 centimeter missaani takitigisarpoq marraqaqortoq. Nuannersorujussuusarpoq. Kisianni nakkartikkaanni soorunami aserortoortarami qiartaqalanngitsoorneq ajortoq eqqaamasarpara. Uggornartorujussuusarami. Taamani innuttaqassutsit tungaatigut Napasoq aammalumi immaqa inuussutissarsiornerup tungaatigut eqqaamasat malillugit qanoq inissisimava? Tassami tusarsaanikuugami. Aap. Napasoq. Suu. Nunatsinni pisuunerpaanikuusoq. Aap. Qangaanerusoq. Tassa nunaqarfeeraannguup kisianni inuit eqeersimaartorujussuit eqqaamasarpara meeraanitsinni. Sutigut tamatigut eqeersimaarniartorujussuupput pissutsit inuuniarnermut tunngasut aallunneqartorujussuusartut eqqaamasarpara ukiumut pissat aamma assigiinngitsut asimut angalaarluni ukiumut juullisiutissanik qularnanngilaq pissarsiortarsimanngitsoornavianngillat aamma. Atisartaartortarpugut aamma, qaqortortaartarpugut, qarlittaartarpugut, niviarsiarartugut kiulertartarsimassapput, ilaa immaqa uanga iluamik tamakku misissorneq ajoratsik uanga. Kisianni nukappiaqqat qaqortulisaarrattartorujussuuvugut kamittaarsimariarluta qajuuppaateqattaarnersuaq oqaluffinnguatsinnukaraangatta nuannersorujussuusarpoq juullip tungaanut. Imaattoq oqarpunga pissarpassuarnik takusassaqannginnatta qinigassaqarnatalu. Taamaattoq nuannaartorujussuusarpugut. Taava naalagii ullullereeraangatta aamma tussiaqattaartartittarpaatigut meeqqat. Meeqqat nipaat erinarsornera eqqaamasarpara taanna atortittaraat. Immaqa nikingaaluuttartupiluusimassaagut taamanikkut. Meeqqap nipaa juullip pigaa, nunami juullileqqaarmat, annaasisussaq qinummat, taamani tutsiuppoq. Meeqqap nipaa. Aajuna atuarfigisimasarpoq, atuarfinnguarpoq aajuna. Meeraagallaratta Napasumi. Sila taava ujaqqaneq qarmagaq. Ilua qisuk. Nuannersorujussuaq. Taava una Daniel Jessenikkut illuat. Aana qalipaasuaq William Jessen, nukappiaraqatiginikuusarpoq nunaqqatitta. Taava soraangat naalagaat naammassippata oqaluffimmukartarpugut. Atuarfinnguatsinnukartarpugut. Poorlugassiassamininnguagut aallugit. Taava oqaluffimminngaanniit anigaata quasisaqattaartorujussuulerpugut oqarpunga. Nanorarfeqartarami niviarsiarartugu pappiala qullutserlugu ulamertunngortittarlugu pappiara qeratalaartumik ataalerlugu qaavalu aamma kissarnera aniaffissaalerlugu ammanilerlugu tigummivilerlugu. Anorsaanngualeriartoq ila ikuallattoortaramik upittarpaat ilaanni qiasaramikkit. Taanna pujuunngisaannik assarnerumatusarnermik napasoq aamma taamaattarpoq. Taava ullut ingerlasarput, unnugiartortarput, ullaaralannguaq aamma atsapput takkuttarput kaffisoriartoqusisut ataatakkunnut. Sisamat eqqaaniusarunarpoq, eqqaamanerlunngikkukku. Ullaassakkut, aa. Ullaaralaarannguaq. Tassa aamma tamakku nuannersorujussuupput eqqaamasat aamma qassi immaqa qanoq ungasitsiginerpoq immaqa 10, 30 meter missaaniissapput ajunaatungitsinniikkamik nakatarferalammi taakku illoqaramik. Tassa iseraangatta aamma atsatta uia aamma assassullaqqissupilussuugami juullip pisataani sanaartortarsimagami alutornartorujussuarnik ruusassanik naasutut avalequtsersorlugit assut takuarnersorujussuularput taakku atsagaluattut uigatata kertip suliarisarsimasaq, pinnersaassiarisarsimasaq juullimi. Aamma angatuaqarata Jaakumi atilik Aamma taanna siaartartuliortarpoq assigiinngitsunik sianiusat aamma sisamanut tikeqqulinnik aamma sanasimalluni aamma takunikuuara nivingasoq. Ataatakkut uummataasaliulertarput juullip pisatassaanik. Qipisaliortarput, uummataasaliortarput. Ruusaliortarput. Uanga misilinnikuugaluarpara taanna kusanavinneq ajorama uanga ruusaliagasattakka. Sanaqqinneq ajorpakka. Taavalu aamma qiortarnerlukunnguit natermut ilaanni imaattoq uummataasaranngualiarisarlugit eqqaamasarpoq uanga. Taava aamma assiliaaqqat iikkamut kappussorlugit atortorujussuusarpaat. Aamma saviatsinnguit taakkua sisamanut tikeqqullit. Uunga trekantitut isikkuleqarteriarlugit qeqqatigut ima assiliarannguamik kappussivigaangami alutornartupilussuanngortarami aamma taamaali. Aamma ruusassat immaqa 15 millimeter silitsigisunngorlugit qiortartarpaat qalipaatit assigiinngitsukkuutaarlugit. Taava Qisunnguamut ulamersakkamut nipitissortarpaat assigiinngitsut qalipaatit ammut pingasuusarput eqqaamasarpara pingasukkaarlugit. Alutornartorujussuusarput aamma tamakku. Ullumikkutulli naammassereerikkanik tassa peqarsimanavianngilaq. Ilaa, taamani. Naa oqarpunga takusassaqanngilaq naammassereerikkanik. Atima pisiniarfiliarat pisiassaqanngilagut tamakkuninnga. Taamaassaaq eqqaarpakka ruusassat uummataasaliassallu. Tamakkulu allatsisarsimagunarami assiliaaqqanik assigiinngitsunik. Aajuku ataatakkut angajoqqaarisimasai. Aanagu aatappu Ludvig. Aanagigaluarpunga sikallutta. Taava akkapput Hans Johnsenip. Nuummiunngooq Qasapimik taasagaat ataatarput Aatammi. Atsapput Matta. Taakkua. Taava aamma nunaqqatinnguagut aviisit alutornartorujussuusarami aamma. Tamakku immaqa tamakku assiliagassaaleqisut. Aviisit nuannernersiorlugit Paarsuarminnut imaluunniit isaariatut iluatungaanut kappussuilersimagami alutorinermi ilaanni qimanneq ajulertarpoq. Tamakku nuannersorujussuusarput. Aamma alutornartorujussuusaramik. Taava aamma oqaluffimmiittarpoq orpiliaq. Immaqa 2 meter sinniarlugu takitigisarunarpoq. Qaama orpiliaq qilaamut angungajallugu. Nammineq sanaaq. Nammineq tassa taama ataatat qaarpaa qisunnik taamatut kappussuiffigalugu paarnaqutini allunaasaarat atorlugu nerngorlugit taakku. Nuannersorujussuusarput. Ukumi nerisassat utersaarfigeqqilaariarutsigit. Piliniartarneq soorlu juullip tungaanut. Qanoq illit eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa ataatarput piniartuugami aasami ukiumut tamakkuninnga nerisassatsinnik juullimut tunngasunik qularnanngitsumik aamma ilanngussuisarsimassapput. Taava juullileraangat, juullip tungaanut tamakku timmissat aamma ataataga miterniartarpoq eqqaamasarpara mitit kusanartorujussuit tikiussortarpai. Aamma allat timmiaqat serfannguit aamma ilaasarunarput. Ataanami ittuersortarpaa juullisiutissagunngooq. Taakku mitit pualasuupilussuit. Aamma eqqaamasarpara juulliaraq aqaguttoq. Aamma tikikkami natsinnguaq pisarisimallugu. Tassami akkakkut affarlereerikkatta uagut ataatakkut uagut akkappullu Uulikkut affarlereerikkatta eqqaamasarpara juulliaraq aqaguttoq pikkusuuttorujussuusut natsianngitsunnguaq pisarisimagaa. Qajortuullugu allaat mamarsaannikuurussuulluta puigunngusaanerpaat taanna. Oqarpunga aamma tamakku pilianik aamma ilaqartarpinngitsoorapput. Ilaqartanngitsoornavianngillat. Ukiumut pissani tamakku isumagisorujussuularamik ataatakkut. Taamanikkut 30-kkut ingerlaneranni immaqaluunniit aamma naajartulernerini. Qallunaamernit soorlu juulleriartornerani suuneruppat eqqaasinnaasat? Tassa Maria Kissi takkuttarput, Qerlertuusa Karsinnguaq allatsit takkuttarput. Taava soorunami aamma kalaallit kaagiliortarput. Taanna kalaallit kaagiat ilitsoqqunneruarput juullikkunni. Taava sukkuaqqat aamma paarnarsuit qernertut, seqquluttut. Mamakujunnik allanik takusassaqanngilagut. Paarnarsuit qaqortut qernertut seqqulutturlu taakkua. Makkumi iipilikujuit. Iipi naamerluinnaq ataatsimillu sinnattorisimanngilagut tamakku. Takugaluarutsigit immaqa pinnaannermik. Milluutigissamassaagaluarpugulluunniit. Immaqa aqqaneqqusaartumassagaluarpugut. Tassa tamakku kalaallit ima aamma mamartussat isumagisorujussuusarpaat. Ima kissat qalatassat, soorlu qaqorteqasut, saakkut, kajortut, ima suaasarujussuit, seqquluttullu paarnarsuallit, tipiaalaartorsuit, mamartorpassuusarput tamakku. Taavalu kaffisoriartoqartarnera. Taava aamma sikaasunnialaaq aamma juullisunniitsoq ilagisarpaat. Nuannersorujussuusarput tamakkua eqqaalaassallutigit aamma. Nuannaartaqaaq juulleraangat. Aamma inersimasut tussiaqattaartarput. Imatut. Akkappu Uuli pattattuusarami. Taassuma sungiusartarsimagunarpai. Inersimasut tussiaqattaartarput. Tusarnersorujussuarnik tussiaqattaartarput. Aamma juulliaqqami imaluunniit juullerujussuarmi pinerpoq. Juullerujussuarmiussaaq. Inersimasut naalagiat isaaleraangata ataatakkut inuttoorlutik tussiartarput. Tusarnersorujorujussuarmik puigunngisaannarpara uanga taanna. Taavalu ila qataanneertartut Antaliami taasarpaat erinagasseruloorluni taanna ersialaartorujussuulartoq uanga puigukkittartorujussuuara. Aamma oqaluttuarsiaasarparput. Ima asimioqarfinnguaq Ikerasak Napasuminngaanniit immaqa 60 kilometer ilerpasinnerusumiitsigivoq. Taakku juullileraangat qallunniartarami aamma, aamma taanna puigugassaanngilaq. Juullimut qallunniartarput, teriannianik nassataqartarput, tuniniagassaminnik nassartarput. Taava pisiniaraangamik takusarpugut kakkissaatinnguanik poortortarpaat, annerungaarmini sisamanik tikeqqullugu allagissaartorujussuaq taakkununnga pisiannguatik poortortaraat eqqaamasarpara uanga. Kisianni nersunartaqaat tikittarput sermimik poorlutik. Una avannaatungaatsinniit ammaqqoq assarnerniikkaasarnermik sanipillugu Ikerasaassuminngaanniit Qeqertarsuup tungaanut ikaartarsimagamikku. Tassuuna atisaaqalliit sermertutik qaqortuinnaasarput. Taava apuukkaangamik portukkit akorngat qinngualaata silataata iluatiginnguanut portukkit timaanut akianut nuunnguata Kangerliup nuuata akerpiaanut kuata avannaatungaanut. Tamarmik sermit nakkaalertarput. Aalaleriartut inuttartik. Nersunartorujussuusarput. Naammallu issitsigisorsuaq tassa taamatut qallunniartarput. Juullilernerani ilisarnaataasarput aamma taanna. Tassa ullaakkut silatangajaartuleraangama ataatama itersartarpaanga eqqaamasarpara uanga. Nalunaaqut takkorliortarsimanngikkukku marluk eqqaaniussaq Ataatsimik takunikuuara tassa marluk missarpiaaniuvoq. Issittorujussuulerpoq tassa ilagisarpaanga. Timera tallikkut attoriarlunga oqarfigilaarpara silatangiaartulerpunga ilagissavinga. Taamaattoq pisarpoq. Kisianni immaqa issippallaarsimariartoq ilaanni ilaginik ajorpara. Aamma ataatatta ingerlattaarunaaramiuk taanna. Aamma torlortuusarpoq. Inuttuurlutik silatangiaasarput ullaarmarneq atoraangamikku sangujoraartorujorujussuarmik nuannersupilussuusarpoq. Qataanneeri erinarissoruluurlutik qatituut tulliat aamma erseqqissorujussuusarput. Maani Nuummiileratta Nuummiunut qujassutissarpassuaqarpugut ilaqutariit. Aamma maani ilaqutaqaratta akkatsinninngaanniit illoqarfiup arlallit tamaaniikkamik. Taavalu aamma allassinaaffik tamaaniilereeratta paasivagut eqqarleqartitersimalluta aammalu Qeqertarsuatsiaani ataatakkut arlalinnik illoqaramik. Aamma taakku tamaaniilereeratta nassaartortorujussuuvoq eqqarlitsinnik. Qujassutissalerujussuuvoq Nuummiorpassuarnut maaniilerattali ajunngitsorpassuarnik pineqartuarnerput ulloq manna tikillugu. Ilisarisimanngitsorpassuagut juullimi ukiortaassamali ajunnginnerpaamik tamaasa kissaallugu ukiortaamullu iserluarnissaannik kissaallugu sinarissamilu ilisarisimasarpassuaqalernikuugatta aamma tiipeerluta 1959-imi peqqissaaqatigisimasartakkagut suli ajunngitsorpassuaqarsimammat taakku aamma eqqaarusunnartorujussuupput. Taamanikkut tiipiaq atugaaleruttormat sanatoriatoqannguaq inuusuttorpassuulluta peqqissarnikuugatta aamma taakku eqqaarlugit ukiortaamut juullisiorluarnissaanut tamaasa qamaanga pisumik pilluaqquarpakka nulianni uanninngaanniillu. Aleqanninngaanniillu. Aamma qatanngutinngukarlersarput Vaalimiittuugami. Najannguara siornaanngorpoq ukiut arfinilinngulorunartoq piarunnikuugami aamma. Qujanarsuarlu ajunngitsuliortarnerpassuarsinnaasoq Nuummiut ulloq manna tikillugu ilisarisimannitserpassuaqalernikuuvoq nuannarinnitserpassuaqarpugut pingaartumik uanga. Annerpaamik aamma uku nukarmiut meeqqat tupinnaannartumik uangaqarput. Meeraq utoqqalilluni nuannersorujussuuvoq taamatut pineqarluni. Takananiittoruna ilisarisimasatta Rasmusip pania igasuunikuugami taava erngutaa immaqa ukiuaannigortoq eqqartora nukapiaraatitta nukarmiut tamaavisa sunnerpaa aataa kammaa, aataa kammaa, aataa, tassa ulloq manna tikillugu. Siorna juullilersoq takananiippunga aamma oqaluttuukkiartorpakka juulleriartornerani juulli qanoq pissuseq imaat eqqartuiffigalugit. Tuppallernartorujussuulaarput meeqqat takakkua. Silaqqukkuma aneerfiunngippat iluatungerningaanniit kasuttortut silataaniikkuni pisuttuaqataaguni aataa kammaa, aataa kammaa, tassa taanna. Assorujussuuvoq uannut taakku sunniuteqarput nuannersumik. Aamma taakku tapullugit juullisiorluarnissaat tamaasa kissaappakka juullimullu iserluarnissaat, ukiortaamullu iserluarnissaat. Nunatsinni qammaqqutarrilluni taarnertusigaangat issillarluni inunnguaq taavani kallussavaa taamaalerpat taava imaannginnerpaa. Juullileqaaq, juullileqaaq. tassaavoq uppertut tipaatsuuffiat. Tipaatsuutikuutimit aqqarfia.